أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Декъала волчу АллахӀа Ӏазза ва Джалла оха аяташкахь боху: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف. Аша шайн зударий битинчу хенахь, аша уьш битинчу хенахь, уьш шайн Ӏиддат чекхдала уьш герга баханчу хенахь, шу йиш ю шуна, уьш юхабахка бан йиш ю шуна. فأمسكوهن, шайн лаахь юхаберзабойла аша уьш, بمعروف, дикачу агӀор, хазачу агӀор. أو سرحوهن بمعروف, я Ӏадбуьтийла аша уьш, шайн Ӏиддат дӀадаллалц дӀабохуьйтийла аша уьш, юха а ца бахкабеш. Амма мегаш доцург хӀун ду? ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. Уьш юхаберза ма белаш. Хьо юхаяьлли ас хьо аьлла, Ӏиддат цунна дӀадала герга даханчу хенахь, цунна зе дан лууш. ЖахӀил заман чохь жахӀил нах, мушрик нах хӀун деш хилла? Церан зуда йита олуш хилла, ша цунна зе дан ваьлча, йитина хьо олу, йита а йити, цунна Ӏиддат дӀадала герга даханчу хьаяьлли олуш хилла. Юха йитина олуш хила, юха Ӏиддат, юха керла Ӏиддат долуш хила, и чекхдолучу хенахь, юха хьаялийна аса олуш. Иштта маре яха йиш йоцуш, я адамашкахь йиш йоцуш, Ӏаш цуьнгахь йоцуш, иштта кхозуш йолуш санна хьал хуьлуш хилла цунна. Иштта зудчуьнгахь Ӏазап латтош хилла цара. Иза шариӀато вайна иза мага ца дина. Цундела церан ма-тов юьтуш хьаялийта ма билгалбаьккхина цхьа барам ца. Цунна шариӀато шозза йита йиш ю хьан, шозза хьаяла йиш ю хьан. Амма шолгӀа Ӏидда хьаялийначул тӀаьхьа, кхозлагӀа Ӏиддат дӀадаьллачул тӀаьхьа зуда хьоьга йиталуш ю хьоьга, юха хьаяла йиш яц хьан иза. Кхузза бен ца юьйш тӀалакъ, зуда йитар. Цундела иза, цунна зедархьама ма ялаелахь, я хьан бах цара. ХӀинца кхаа баттахь собар дан, кхаа баттахь бузучу хенахь шен кхаа бутт герга хан ю кхин. Оцо хьаялийча, юха а тӀаккха, цу юха а кхин кхаа баттахь собар дан дезаш ма хир дуй, цунна юха а кхо йитахь, юха а цхьа исс, цхьа шарахь, цхьа исс баттахь герга хьийза йиш ю хьан иза, хьан лаахь бохург ду-кх иза, хьарам ду-кх иза. И вайга ма леладе боху АллахӀа, хьарам ду шуна иза. Зедархьама ма ялаелаш и хьал. ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. И болх бинарг вуй, и хьийзархьама, цунна зедархьама, и йита-йитина юха хьаялаеш, хьаялийнарг варий, цунна и Ӏиддат кхин а дахдар лоруш. Цо шена дегӀана зулам дина хьуна цо. Шен дегӀана и болх цо барт ша шена зулам деш ву хьуна иза. Къа АллахӀна Ӏеса хилар, АллахӀа шен бекхам бийр болу хӀуманна тӀе шен дегӀ дигна цо. ولا تتخذوا آيات الله هزوا. Аша Делан аяташ царах, Делан аяташха цаьрца ловза ма ловзалаш. Дала магадина долчунах кхелаш бохург маьӀна ду иза. Кхерчий, ловзаший, Делан аяташ царна иштта майра хиларий, Дала хьоьга, Дала ма де бохучу хӀуманаш тӀехь хьо паргӀатваларий, хьайн луъург леладарий, и болх бан ма леладойла аша боху, Делан аяташ царна ловза ма ловза боху АллахӀа. ТӀаккха боху: «واذكروا نعمة الله عليكم». АллахӀа шайна делла долу ниӀматаш дагадаийтийша. АллахӀа шайна делла ниӀматаш уггар даккхийчарах цхьаъ ду-кх иза, АллахӀа шуна тӀе Къуръан доссийна, суннат доссийна. Шу, «واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة». Оцу уггар ниӀматех даккхий дерг ду-кх АллахӀа шуна тӀедоссийна долу Къуръан, суннат. «يعظكم به». Шух цунна хьехам хир бацара те бохуш. Шун дагадоуьйтуш АллахӀа. Шу дика хӀуманна тӀе шу сутара деш, вочу хӀуманах шу лардеш, дика хӀуманна тӀе шу тӀекхойкхуш. Шу «يعظكم به», шун хьехам беш, доссийна ма ду иза, шун хьехам хилийта цунах. «واتقوا الله واعلموا», шу Делах кхерийла, Дала де бохург дарца, Дала Ӏаддита бохург Ӏаддарца. «واعلموا», шуна хаийла, «أن الله بكل شيء عليم». АллахӀ массо а хӀума хууш ву шуна. АллахӀ цхьа хӀума къайлахьо долуш дац шуна. Массо а жимма Ӏамал АллахӀ ша цунна бекхам бийр болуш ву шуна. «وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف». Шу, аша зударий битинчу хенахь, зударий битинчул тӀаьхьа, шайн Ӏиддат лардинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа шайн Ӏиддат дӀадаьллачул тӀаьхьа, зуда дӀасакъаьстича майрачунца. «فلا تعضلوهن», хӀей, оцу зудчунна авлияаш бу кхузахь буьйцург, цунна тӀекъоьттина вали ву цигахь вуьйцуш верг. Зуда майрачунах цо йитинчул тӀаьхьа, шен хилла волу шен да валахь, шен деда валахь, шен ваша валахь, церан куьг кӀел юха ма йогӀу и. Оцу да валахь, я деда валахь, я ваша валахь, я деваша валахь, цаьрга деш къамел ду иза. И зударий, «فلا تعضلوهن», уьш совца ма белаш. Юха царна шен майрачуьнга юха яха дагадеъча, керла мах бина, хӀинца кхузахь лууш ерг мила ю, цкъа йитинчул тӀаьхьа, шолгӀа йитинчул тӀаьхьа юха ян йиш ерг юй иза? Юха ян йиш ю-кх цунна, кхузза йитина яцахь шен майрачуьнга. Цуьнга юха яха цунна лаахь, керла там мах бина, иза, и совца ма елаш, яхийталаш и цуьнга. Я и воцург кхечанхьа цунна маре яха лиъча, зуда, иза сецар дика дац. Сеца мегар дац иза. Царна юкъахь магахь санна барт хилац, إذا تراضوا بينهم بالمعروف. إذا تراضوا بينهم بالمعروف. Уьш вовшах реза а хилла, цу шиннан барт хилахь, шен иштта хьалха лелийнарг лелийр дац, юха цхьаьна вовшах кхетта, цу шиннан барт хилла хӀума хилахь, и сеца ма е, юха яхийта и шен хьалха хилла волчу шен майрачуьнга боху. оцу авлияашка беш болу кхайкхам бу иза. Зударшна тӀехӀиттина болчу нахе беш болу кхайкхам бу иза. ТӀаккха боху АллахӀа: «ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر». Оцу хӀуманца хьехам хуьлуш бу хьуна, ваӀз, насихьат деш ду хьуна, хьаьнга деш ду, бохург ду. Иза уьш сеца ма бе боху оцу авлияашка. И сеца ма бе бохург, и зударий, шуна АллахӀа, шу хьаьнга кхойкхуш ву, шу самадохуш ву хьуна, шуна хьехам хуьлуьйтуш, шу Делах кхоьруш делахь, Делах ийман диллина, эхартах шу ийман диллина делахь, шуьга беш бу шуна и кхайкхам. Ма леладелаш хӀума аьлла. «ذلكم أزكى لكم. ذلكم أزكى لكم وأطهر». Иза шуна дика хир ду шуна иза. Шу дика хӀуманна тӀехь кхин а совдахар ду шуна иза. Шуьгахь долу дика кхин а совдаккхар ду шуна иза. Аша царна бакъо лахь, уьш сеца ца бар, иза дика лоруш ду шуна. Шуна уггар чӀогӀа дика йолу цӀанал ю хьуна иза. Шу сий лардар ду хьуна иза. «أطهر لكم», шун уггар шун цӀанал лоттийча долу хӀума ду шуна иза. Шу сий далахь, шу Ӏамалш ялахь, боьха мел долунах лардар ду шуна и болх, аша зударий сеца ца бар дӀабахийтар. ТӀаккха хӀунда аьлча АллахӀ ма ву, «والله يعلم وأنتم لا تعلمون». АллахӀ ма ву бакъдерг хууш, шадерг хууш, шуна ца хаьа боху АллахӀа. Цуьнан чаккхенаш, белхийн чаккхенаш шена АллахӀна дика хаьа, шуна ца хаьа. ХӀунда аьлча аша ца гӀертахь, зе хила там бу, иза цуьнга маре дӀа юха ца лахь, цо шуна тӀе эхь даийта там бу, ва цо цхьа талла йоццург дала там бу, хи дерг хуьлу шуна ца хаьа, цунна ма сеца бе бохуш, майрачуьнга дӀаяхча дика хир ду. Я кхечанхьа маре яха лууш хилча, дин долуш, гӀиллакх долуш цуьнга саг веанехь, иза дӀаяхийта маре. Веана волу маре, зуда яха веана волу стаге, цуьнгахь гӀиллакх а далахь, цуьнгахь дин далахь, сеца мегар дац. И сеца ца яро, и аша иза сеца ца яр дуй шуна, «ذلكم أزكى لكم», шуна дика ду шуна иза. Дика дерг совдоккхуш долу хӀума ду шуна иза. «وأطهر لكم», шуна уггар цӀена дерг ду шуна иза. Сеца ца яр боху АллахӀа. Цундела Дала бохург, аяташ ойла еш хила веза стага, шена луург, шена хетарг шен хьал дан мегар дац. Маре, шолгӀа маре яхча, цӀа яийтар ю иза юха, юха. Дукха йоккху хьо маре, шозза, кхузза маре ца нисдала цӀа яинчу хьайн цӀа Ӏе, я майра велла хьан бераш лелош хьалха Ӏе. Мегар дац юмнаш дилда. Зудчун маре яха бакъо елла, и маре яхийта езаш. Хьуна ца хаьа хӀоранна зудчуьнгахь дерг. Тайп-тайпана хуьлу зударш. ХӀара дуьнен чохь, дукха дуьнен чохь дуккха фитанаш ду. Шен майра марехь йолуш Ӏийча, дуккха ларъяр ю иза фитнах боьхачунах. ХӀунда аьлча: «هن لباس لكم وأنتم لباس لهن», АллахӀа ма аьлла. И зударий шуна духар ду шуна, шу оцу зударшна духар ду шуна боху. Ай, Ӏеламнаха хӀун аьлла? Шуна цӀена хилар ду шуна иза. Ӏиффа ю шуна, целомудрие ю шуна бохург ду иза. Цул тӀаьхьа Дала бохург ца динчул тӀаьхьа хийла сийсаз хуьлу нах. Хийла пайда боцуш долу цуьнан гӀуллакх. Хийла тӀе юьхьӀаьржа йогӀу цуьнан, цул тӀаьхьа хӀун дийр ду ахь? ТӀаккха шариӀато бохург деш вацахь, цул тӀаьхьа цхьа Ӏадаташ тӀе а волий, хийла шен йоӀ йоь, шен зуда йоь, дӀайулла. Даккхий ца йинчул тӀаьхьа наха цунна хӀуманаш дуьйцу, шен эхь деанарг хуьлу, церан йоӀ боьха юьйцу. Ма хилла хьалхе дуьйна Дала, пайхамар бохучунна тӀехь саца. Маре яха лууш ерг юй, маре еха стаг веаний, цунна хьажа Ӏарта яха мегар йолчу меттехь дӀаяхийта, ларъе. АллахӀна хьарам хуьлуш болу некъ тӀе, хьарам хӀуманашна тӀебоьдуш болу ша болу некъаш дӀахедаде. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين». Оцу наноша шайн бераш дакхадойла цара, дакхадийр ду цара дуьззина шина шарахь. «لمن أراد أن يتم الرضاعة». И хьанна ду и хьукам? Кхоччуш бер дакхо лууш елахь иза. Иштта шина шарахь бераш дакхадийр ду цара. Кхоччуш ила. ТӀаккха боху: «وعلى», хӀара чӀагӀдина амр дац цаьрга динарг, аша дакхадойла бохург дац, аша кхоччуш, لمن أراد أن يتم الرضاعة, шу кхоччуш бер даккха лууш делахь, 2 шо ду шуна иза. Амма тӀаьхьа схьадогӀур ду кхин ахькамаш. وعلى المولود له, хӀара бер да вуй, зудчун майра хуьлу-кх иза. Цо хӀун дан дезаш ду? المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Оцу зударшна, оцу берийн, и бер даккхуш йолу и наной барий, царна, уьш битина зударий бу кхузахь лууш берш. Хьайн зуда хилча-м кхеташ ду. Ахь зуда йитинехь ахь, йитина юха цо хьуна бер дина-кх, бер хилча йитина хуьлийла ахь, юха цул тӀаьхьа бер дина ахьа. И бер цо даккхуш йолу хенан чохь, оцу ден, оцу берийн ден тӀехь, и зуда шу даккхуш мел ю, цунна, оцу берийн нана шен хилла йолу зуда, и бер цо даккхуш мел ду, цунна тӀе йолу хӀума латто езаш ву иза, юург латто езаш ву иза. Шен بالمعروف. بالمعروف. Шен нахана юкъахь дика ду аьлла даьржинчу агӀор, Ӏурфангахь даьржинчу агӀор. Дукха деза хӀума а дац цигахь, дукха деза хӀума яла езаш вац иза, дукха цкъийниг яа езаш вац. Юккъера барамехь нахана юкъахь шайга деллачу кепара, цунна, нахана юкъахь дика агӀор, хаза ду аьллачу агӀор, хаза ду аьлла даьржинчу агӀора, иза нанойха, царна юург латтор ю цо, шен бер даккха мел ду цо, царна тӀе юург латтор ю цо, йитина елахь ша. لا تكلف نفس إلا وسعها. Цхьа а дегӀан АллахӀа хӀума тӀедиллина вац, цунна далуш дерг бен. Шен тарониг хьаьжжина, шен ницкъиг хьаьжжина, кхин сов дерг бен тӀедиллина дац АллахӀа. ТӀаккха боху: لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. Оцу берийн нанна цунна зе дийр дац и берах бахьана дина. Иштта оцу берийн да вуй, цунна а зе дийр дац иза берах бахьана дина. Иза бохург ду. Оцу дай-наний цу шинний хьанал хир дац хьуна, цу шинний мегар дац хьуна. Оцу берех бахьана дан мегар дац хьуна, вукхунна зе дархьама. Оцу зудчунна оцу берех бахьана дан мегар дац хьуна, оцу берийн дена зе дархьама. Цу и бахьана дина цуьнгара ахча хьаэца, даьхни хьаэца ду цуьнгара доцург. Иштта оцу майрачунна и бер бахьана долуш, и зуда хьийза а мегар дац хьуна, доцург цуьнга леладе боху, доцург цунна де бохуш. ТӀаккха: وعلى الوارث مثل ذلك. وعلى الوارث مثل ذلك. Нагахь санна верас вуй, цунна изза тӀехь, дена тӀехь дерг ду хьуна цунна, и бохург ду. Оцу берийн да дӀаваьллехьа, оцу вали дӀахӀутту, цуьнан деда хуьлийла, я деваша хуьлу цуьнга хьоьжуш верг вуй, цо изза хьукам лелор ду. Оцу дас дан дезарг дийр ду цо оцу берийн нанна хьокъехь. Цо вали мила ву аьлча, берийн хьоьжуш верг ву-кх иза, оцу берийн даьхни далахь, дисина, оцу берега хьоьжуш хилла цуьнан даьхни далахь доккху цо, цунах оцу вали олу цунах. ТӀаккха оцу кӀентан да лахьа, тӀаккха оцу берийн даьхни дацахь, оцу дена, оцу ден меттана дӀахӀуттуш волу вали вац, цо оцу дас, оцу берийн дас дала дезаш долу хьакъаш дӀалур ду цо. Оцу берийн ненан хьокъехь. ТӀаккха: فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. Нагахь санна ден-ненан, дай-наний, цу шинний, и бер 2 шо далале хьалха декхачара и даккха цу шинна лаахь, цу шинна барт хилахь, мегаш ду хьуна цу шинна, боху АллахӀа. Цу шинна барт бина, вовшашна реза хилла, цу шинна и дичахьана. ТӀаккха оцу берийн маслахьатега хьаьжжина дийр ду цу шинна иза. ТӀаккха боху АллахӀа: وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. Иштта шу нагахь санна оцу берина даккхо цхьа кхин зуда лаца шу гӀерташ делахь, ахча делла, даьхни делла, бер даккхо шу зуда хуьлу-кх. Иштта хӀума дац цунна. ХӀинца хьайн зудчуьнга кхабийта ца лаьа хьуна иза. Тайп-тайпана хуьлу бахьанаш. Я зуда эрча йолу, вай хуьлу, я зуда цомгуш яц, я кхидерг хуьлу. Иза цо декхачара даьхна кхиъ, цу и бер даккхо долуш, аша зудчуьнга бер даккхийтарх цхьа хӀума дац шуна боху. إذا سلمتم أتيت بالمعروف. Амма цхьа бехкам бу цигахь, аша и бер даккхуш йолу зудчунна, аша мах, бина болу мах тӀехь чекхдовлуш. Аша цунна лур ду аьлларг дӀалолуш. КӀаз ца деш, я цунна тӀаьхьа ца тоьттуш иза, тӀаьхьа дӀалур ду ца бохуш, я хен чохь. واتقوا الله واعلموا, Делах кхерийла шу, шуна хаа хуийла, إن الله بما تعملون بصير, аша мел деш дерг АллахӀна гуш ву шуна. Делах кхерийла шу, Дала де бохург дарца, цуьнан амраш кхочушдарца, цо ма де бохучарах гена довларца. Хаа хуийла шуна, хаа хуийла шуна, АллахӀ массо а гуш вуйла. АллахӀ цхьамма къайладуьйцуш дац шуна. Массо а бекхам бийр болуш ву, бекхам бийр болуш ву шуна, аса мел йина йолу Ӏамалшна АллахӀ бекхам бийр болуш ву шуна. ТӀаккха кху аяташкахь дукха пайданаш билгалбаьхна Ӏеламнаха, цара цхьацца берш хьахийра бу вай. Стагана ца магадина шарӀо и зуда шегахь сеца я, и цунна зе дархьама. Иза шена езаш хилчий бен, шена цунах зуда гӀерташ хилчий бен, ша йитинчу хенахь иза, цу Ӏиддат чекхдалале хьаяла мегар дац цунна иза. ХӀунда аьлча, эхь дахьа, хьайна еза ца езаш, хьан цунна зе дархьама хьан ялахьа, ахь деш дерг зулам дуй, зулам дуй хаийла хьуна боху. ТӀаккха шолгӀа зуда маре ца йоцуш сеца мегар дац. ШолгӀа пайда. فلا تعضلوهن. Къуръан чу ма аьлла. Окху меттехь: فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن. Шайн майрошка юхабаха совца ма белаш уьш аьлла. Иза аято гойту мегаш ца хилар. Цуьнан валийга деш ду и къамел. Цу тӀе гӀоттина волчуьнга деш ду и къамел. ТӀаккха хӀара кху юкъа даже иштта шен майрачуьнга юхайоьдуш, кхечу маре йоьдуш хилча, и маре яха цунна аьтту баьллехьа, и сеца ца яра, окху аятан кӀел догӀу иза. Мегар дац зуда сеца. КхозлагӀниг, шарӀо деанчунна тӀаьхьавазара, ахкамашкахь, гӀиллакхашкахь, доьзалца долу ша доьзна мел долу хӀума, цо шарӀо тӀаьхьаваьзча, цо хьуна дика дахь хьуна цо, пайда бахь хьуна цо, цӀанал яхь хьуна цо. ШарӀа тӀехь дӀашарши тӀаккха цо хьуна зе дахь цо, хьуна боьхалла яхь цо. Цундела Дала, пайхамар боху билгалдаьккхинчу агӀор хила дезаш ду нехан шайн доьзалца, шайн йолу юкъаметтигаш, зуда ялаяр, йитар, массо а шадерг. ДоьалгӀаниг, шарӀо нана ларйина-кх, ненан бер дакхдан хьакъ шарӀо цунна дӀаделла-кх. Оцу нанна дӀаделла-кх. Шен бер шена дакхдан лаахь, оцу нанас даккхийр ду и бер. Иза йитина елахь а, да, йитина елахь а. Цу майрачо йитина елахь а, и бер дакхдар, бер дакхдеш мел ю иза да, цуьнан хьакъаш лардеш ду-кх. Цундела оцу майрачунна тӀехь ду, цунна, шен берийн нанна оьшуш мел долу хӀума цунна латтар, и бер дакхош мел ду. ПхоьалгӀа пайда, зудчун, майрачун ца магадина-кх АллахӀа, шайн бераш бахьана лаца ца магийна цара вукхунна зе дан. Зудчунна мегар дац шен берах бахьана дина майрачунна зе дан. Оцу майрачунна мегар дац берах бахьана дина шен зудчунна зе дан. Иза шарӀо магадина доцучу хӀуманаш ду уьш. ЯлхалгӀа пайда, шариӀато хьуна гойту-кх, хьо тӀекхойкху-кх, хьо тӀетоьтту, хьан тӀетоьтту цо? Шу зуда ялийна волу стаг. Шайн юкъа доьжна долу, семейный долу гӀуллакхаш дарий, уьш шадерш а вовшах дагадовлуш хилар. Вовшах реза долуш, шинне вовшах барт беш хилар. Цундела зудий, майрий шайшимма, шайшинна юкъахь долу хӀума, шайшинна берашца доьзна дерг хуьлийла, шайшинна чохь дерг хуьлийла, ара ца довлуш, вовшах барт а беш, цу шинна уьш хуьлий, цу шинна барт хир бу, цу шинна гӀуллакхаш дика хир ду. Амма жимма хӀума долуш ша цхьа ара ненга дуьйцуш, ва дега, ненан дега, ва ара доккхуш, подружкаш, ца подружкаш, массаьрга дуьйцуш зуда, цунах, цунна чохь дика лаьттар дац. Нахана и церан чоь оьхьазер ю, церан барт хир бац, тӀаккха нахана гергахь уьш нахана атта хетар бу. Шуна юкъахь даьлла долу хӀума шуьшинна эцна царна нийса цхьа пхи минотехь дицло и хӀума. А наха даьккха, наха дийцинчул тӀаьхьа нахана диц ца ло и вовшах. Церан хьенехкан юкъахь иза, иза доьжийра бохуш. Цундела декъалчу АллахӀа зуда яларехь, зуда йитарехь, шадолу хьукмаш АллахӀа билгалчу даьккхинчу агӀор тӀаьхьа дӀадахар лойла вайна. Декъала волчу АллахӀа Дала магийна доцу хӀума дарех лардойла вай. Хуьлийла иза зудий майрачун юкъахь дерг, хуьлийла кхидерг, кхидоцург. ТӀаккха лекъа волчу АллахӀа лардойла вай берах бахьана дина зудчун зе дарех, иштта зуда а Дала ларйойла берах бахьана шен майрачун зе дарех, массо а хӀуманна тӀехь АллахӀий, пайхамарий билгалдаьккхинчу агӀор шариӀатехь долчунна дӀадаха Дала ийман, собар, тавфикъ лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.